Habib Bidin akan mendapatkan ikan yang pertama kalinya. Ya, hati-hati untuk Habib Bidin. Ya Beb, hati-hati Beb. Ternyata ikan apa itu saudara? Untuk Habib Bidin akan mendapatkan ikan yang pertama kalinya. Habib duduk. Beb. Alah, biar kelihatan. Inilah untuk Habib Bidin yang datangnya dari kota Bondowoso akan mendapatkan ikan yang pertama kalinya. Ya, hati-hati untuk Habib Bidin. Ternyata ikan apa itu saudara? Karena ikannya masih belum kelihatan. Iya. Ya, hati-hati untuk Habib Bidin. Ternyata ikan apa itu saudara? Iya. Ya, dibantu oleh Sultan. Ternyata Habib Bidin akan mendapatkan ikan apa itu ternyata saudara? Karena ikannya masih belum kelihatan. Ya. Hati-hati untuk Habib Bidin. Ikan apa itu saudara? Ini kita akan mendapatkan ikan yang pertama kali. Karena ikannya masih belum kelihatan. Ternyata ikan apa itu ya saudara? Karena ikannya masih berlegak-legok di bawah laut sana. Hati-hati Beb. Hati-hati untuk Habib Bidin. Nah, itulah saudara, ikannya sudah mulai kelihatan. Ternyata ikan apa itu saudara? Ternyata ikannya ikan kantuan. Kantuan saudara ikannya. Alhamdulillah ikannya ikan kantuan. Ternyata ikannya ikan kantuan besar sekali. Alhamdulillah, mantap men. Ya, terima kasih. Sampai tidak kelihatan. Terima kasih untuk Habib Bidin sudah mendapatkan ikan yang pertama kalinya. Ya, mancing MDA di Baginda 99. Oke, terima kasih atas perhatian saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.